Apa diulah tuh? Apa di bawah tuh? Kita proses menghidupi apinya dulu karena kita hari ini kembali berpetualang lagi di alam terbuka. Nah, bahannya kita dari alam aja nah. Ada pucuk gumbili, lombok, bawang putih, bawang habang, minyak goreng, iwak karing, baras. Nah, ini gen. Mana-mana kah dapat? Maambil aja di rumah seberataan nih. Tabasuh dulu pucuk gumbilinya. Pucuk ubi atau pucuk singkong. Nah, kita goreng ikan kering dari Kutub Utara ini, langsung mengambil. Ih, mantap. Uy, apa diulah tuh? Iwak karing. Apa di bawah tuh? Bara. Ih, mama guys. Nah. Uy. Makan sekeluarga. Ini se-RT-an makan nih. Tapi satu sorang tuh. Kita maulah sambal minyak aja ini, sederhana aja ini. Bahannya lombok, maambil di belakang rumah orang tadi. Bawang putih, bawang habangnya mencabut di gunung orang. Mencabut di Gunung Kampret tadi tuh. Nah, dari minyak sedikit. Wah. Minyaknya nih tadi tuh menyongkal sawit tadi, kami tutuk-tutuk, kami giling-giling, kami jajak-jajak tadi tuh. Ya, akhirnya masak juga. Nah, dah. Kita ulak dulu sambal minyak. Wah. Sambal apa namanya? Sambal minyak aja pang lah. Minyak-minyak pang. Padahal namanya lain itu loh. Sambal bawang. Nah. Ih. Tuh. Racikan ala-ala Pak RW. Kita rebus dulu pucuk singkongnya atau pucuk ubi. Kurang lebih memerlukan waktu 2 hari 3 malam biar masak. Karena kalau tidak sampai 2 hari 3 malam, karena ini kan mengandung banyak getah, banyak mengandung serat-serat. Nah, itu yang membuat prosesnya lawas itu hanyar masak. Baraha, kita membasuh baras dulu. Nah, kita memasak lagi. Ini tadi maambil di pahumaan barasnya tadi tuh. Mabrik-mabrik sorang lah digigit. Kada mamabrik, menutuk sorang. Tuh, padahal gen kada. Tadi tuh. Diparut. Menutuk aja bilang nang baharianan hanyar lanik. Ya, mantap. Tuh, ada buati harangnya. Wah, baru tahu aja situ. Kayak apa karasa aja kan. Sebentar lagi masak nasinya, guys. Tinggal nunggu nasi masak. Wah. Topinya, guys. Ini bisa keracunan makan ini nih. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kanan itu. Kanan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Seadanya ya, nah, kami. Seadanya benar. As. Yang dipanggang dulu lah. Tap. Ada siap. Pas. Oma. Hah? Salah restoran. Eh, salah. Dan diingatakanlah sedikit infonya, apabila sesudah masak-memasak di alam, diusahakan seperti api, sisa-sisa sampah itu jangan ada di dalam hutan. Diusahakan dibawa kembali sampahnya. Jangan berhamburan di dalam hutan maupun di sungai, karena bisa mencemari lingkungan. Ya lo? Hutan. Eh, hutan. Dan ingatkan juga sedikit infonya, apabila masuk area hutan itu harus waspada, berhati-hati apabila ada hewan melata atau ada salimbada. Nah, ular, sapu-sapu, harimau, raksasa. Nah, itu infonya lah. Kalau pina ada samut nang lewat, pina tejejak tuh mati. Nah, itu diingatakan juga. Kalau tejejak samut salimbada, samut gatal. Sampai sini dulu video kita. Sampai berjumpa, bertemu lagi di video selanjutnya dengan acara berpetualang kembali. Jangan lupa di-like, subscribe, dan bagikan channel YouTube Sendawak TV dan channel YouTube Berkat Mancing. Itu khusus mancing, pasang bubu, dan berpetualang juga. Kalau Sendawak TV untuk berpetualangan di Berpetualangan hutan di mana-mana. Dan channel komedi. Kami akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.